Kolmapäeva öösel on pilves ilm, sajab vähest vihma, puhub lõuna ja edelatuul puhanguti kuni 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on plus 1 kuni plus 2 kraadi. Päeval püsib pilves ilm, on olulise sajuta. Õhutemperatuur on plus 1 kuni plus 2 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on pilves ilm, sajab lörtsi, on jäite oht. Puhub lõunatuul enne keskööd kuni 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 1 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab lörtsi ja vihma, pärast lõunal saju võimalus väheneb. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 2 kraadi. Reede öösel on pilves ilm, sajab vähest vihma, hommikupoole ööd lörtsi. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 2 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab lörtsi, pärast lõunal vahest vihma, puhub lõunakaare tuul 3 kuni 9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 2 kraadi.